Hello, ripengrang rimchaksoa sakanti sakprakko angni YouTube channel-ona, angni bimungan Jester Sangma ong·a. Indakemingna da·alni video-de ian YouTube profile banners tariani gimin skiani video-ko ra·baa. Na·a nang·ni YouTube profiles banners-ko tarina sikgenchim ong·ode video-ko skip ka·gija bon·e niangbo. Aro da·osa gital ong·e angni video-ko nigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·an baksa kantirong dakgipako skip jole donangbo, mai dakode angni gital video upload ka·a notification skangna gita. Indakemingna YouTube profile banners-ko tarina gita PixelLab-ko nanga. Nang·ni phone-o PixelLab dongjagenchim ong·ode skanggipa Play Store-ona re·ange download ka·e ra·chengbo. Unigimin an·ching PixelLab-ko da·o open ka·angna. PixelLab-ko na·a nang·ni phone-oniko open ka·bo. PixelLab-ko open ka·on dake re·bagen, ripengrang. Dake re·baon ia new text-ko delete ka·e ra·chengbo. Delete ka·ani ja·manode ia noksiko three dot donga, iako sikdepbo. Uniko ia image size donga, iako sikdepbo. Iako sikdepemingna iako ra·babo. Dikna ianiko na·a YouTube banners-ko sikdepbo. Sikdepemingna OK ka·e dake ra·bo. Da·ode OK ka·ani ja·manode from gallery re·angbojok, iako sikdepbo. From gallery, gallery-chi re·angbo. Template download ka·e ra·gipako ra·babo iako. Na·simang ia OK dake ra·babo. Iako OK dake ra·bani ja·manode ia plus-ko sikdepbo. Plus-ko sikdepemingna from gallery dakangtaibo. From gallery dakbaemingna uniko template-kon ra·bataibo. Iako. Iakoba na·simang angni Telegram-oniko man·gen, Telegram-o join ka·bo. Dikna dike ra·bani ja·manode dike dal·atemingna plus-ko sikdepemingna from gallery dakangtaibo. From gallery dakbaemingna na·a nang·ni logo tarie nang·ni channel-ni logo-ko ra·babojok. Ia jekai ra·baenga. Skanggipa iako indike logo PixelLab-o tarie ra·chengbo. Logo tariani giminba anga video tariatmanaha. Description link on·atgen, nina gita man·gen na·simang. PixelLab-o indike logo tarie ra·chengbo skanggipa. Indake donbo. Indake donani ja·manode da·ode plus-ko sikdeptaibo aro from gallery re·angbo. Ichi YouTube-ko ra·babo indike. Iakoba OK dakbo indike ra·bani ja·manode indike chonitbo. Ike donbo. Ike donani ja·manode aro plus-ko sikdepbo, plus-ko sikdepna text dakbojok. Text ino na·a nang·ni namnikako sebo, nang·ni channel namnikako na·a maidake sena namnika, nang·ni sena namnikako donbo ripengrang. Jekai JPS blog, JPS blog, OK. Iako T size dakbo, chonitbo. Nike. Chonitani ja·manode right chin dakangbo, right chin dakani ja·manode heavy font re·angbo, Icon, Faster One Regular, Chrome browser-oniko download ka·e ra·bo iako, PixelLab-o add ka·bo. Color choose ka·bo. Color nang·ni namnikako donbo. Green, green-ko select ka·ani ja·manode OK dakangtaibo. Uchi shadow re·angbo, shadow-ko on ka·emingna red-ko select ka·bo, red-ko select ka·emingna OK dakangbo. Aro da·ode Plus-ko sikdepbo. Plus-ko sikdepna from gallery dakangbo. Ino download-niko ra·babo. Iako Facebook, Twitter, Instagram, serko ra·bani ja·mano indake option-o text dakbojok, text ine sebojok, nang·ni namnikako follow me. Follow me. Indake seani ja·manode okay dakbaemingna AB font nirangjok, AB font Faster 1 regular. Okay dakbabo. Chonitbo on·tisa. Indake. Chonitani ja·manode right-chin dakangbo. Right-chin dakaemingna ia color choose ka·bo. Green donatbo. Right-chin dakangbo. Right-chin dakani ja·manode ia shadow donatbo. Shadow-ko enable dakbo. Red donatbojok. Ong·aha, da·ode indake seani ja·manode chibek re·angbojok. Text-ko sikdepbo. Text-ko sikdepni uno donbo. Da·ode sebojok, na·a nang·ni namnikako na·a badike donna sikenga, na·a badike sena sikenga. Donbojok, angade A·chik YouTuber. A·chik. Indake AB font-chi re·angjok, indake seani ja·manode, ripengrang. AB font style-koba sebojok. Jekoba seatenga, iako fancy. Indake. Da·ode indake ra·bani ja·manode on·tisa dal·atbo. Indake right-chin dakangbo, dal·atani ja·manode color choose ka·bojok. Red-ko donatbo. Red-ko donani ja·manode right-chin dakani ja·manode ia shadow iangbo. Shadow-ko enable dakbo. Green-ko donatbojok. Da·ode indake seani ja·manode aro setebo new text YouTuber, YouTuber, YouTuber indake ra·babo. Indake ra·bani ja·manode size-ko sikdepe chonitbo. Right-chin dakangbo, chonitani ja·manode ia my font iangbo, my fonts, Faster 1 regular ra·babo. Faster 1 regular-ko ra·bani ja·manode size chonitbo. Dal·a agrenga. Indake ra·bani ja·manode right-chin dakbo. Color donatbo. Donani ja·manode right-chin dakangbo. Right-chin dakani ja·manode ia shadow donatkoba enable green. Aro indake seani ja·manode aro setebo text, angni banners-ko na·simangna tarie mesokatenga. Ra·babo. Indake ra·bani ja·manode new text sebo. Bloggers. Bloggers-ko seani AB font re·babo. AB font, my font-chi re·angbo. Faster 1 regular-ko ra·bataibo. Okay dakbo. Okay dakani ja·manode chi size-ko chonite right-chin dakangbo. Right-chin dakani ja·manode color donatbo. Color donani ja·manode aro right-chin dakangbo. Right-chin dakani ja·manode chi shadow donatkoba enable green indake. Right-chin dakangjok. Da·ode ino 1, 2, 3-ko sikdepbo. Plus-ko sikdepemingna ra·babojokko. Indake donbo. Indake donani ja·manode iako color donatbo. Color. Indake color donani ja·manode cha shadow donatbo iakoba green dake indake. Da·ode indake donbani ja·manode aro text re·angtaibo. Iano ra·babo. Iano ra·baemingna sebo. New text. Indake seani ja·mano indake ra·babo. Ia AB font. Indake. Ua, size. Indake. Indake ra·bani ja·manode iako color donatbo. Indake color donani ja·manode right-chin dakaemingna uchi shadow donatbo, shadow green done, green donani ja·manode right-chin dakbajok. Right-chin dakbani ja·manode aro plus sikdebo. Iano plus. Plus-ko sikdemingna text-ko iano new text-ko ra·babo. Iano sebajok subscribe. Subscribe, okay dakbo. Okay dakani ja·manode uchi AB font re·angbojok. AB font, my fonts, icon. Color choose ka·bojok, mai color-ko dona sikenga, nang·ni namnikako. Indake, mai color-ko dona namnikenga, green. Shadow-de, shadow donatbo, enable dake, red. Indake, indake minga. Aro indake seani ja·manode, iako marking ka·e ra·bojok. Mark, ia gimikko mark ka·e ra·bone, ripengrang. Ia gimikko mark ka·e ra·bo, indake, indake, confirmation, okay. Confirmation, okay, back dakangbo. Confirmation, okay dakani ja·manode iako, indake chonatbo. Indake ia tik-tak donbone, ia inoni inona tik-tak donbo, ia tik-tak donbo. Indake, indake tik-tak donbo, iko indake salbo. Iko indake chonatbo, indake, indake. Indake donani ja·manode ripengrang. From gallery re·angtaibojok. Uchi. From gallery re·angbo, nang·ni gallery-chi re·angtaibo. Nang·ni gallery-chi re·angemingna ia apsan template-kon ra·bataibojok. Indake. Apsan template-ko ra·baemingna iko right-chin dakbo. Right-chin dakani ja·manode, da·ode, mai dakbojokna export ka·bojok. Nang·ni phone-on export ka·bojok. Iako ra·baemingna ultra-o done set color dakaibojok. Indake. Indakemingna na·simang PixelLab-o YouTube banners tarina gita man·gen. Indakemingna na·simangna description-o angni Telegram link on·atenga, na·simang ia template-ko download ka·na gita man·gen, na·simang jakkalna gita man·gen. Indakemingna video-ko chakchike bone nianina sakantikon mitelbea. Video-ko namnikenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualpanabe aro share ka·na gualpanabe. Sakantikon mitela. Bye bye.